Ihi akka, yessuli weḥric amenzu n temlilit gar la JSK akked CRB, anda CRB tessaweḍ tewwi-d sin yiswiyen. Iswi amezwaru yewwi-t-id Sayud di dqiqa, Belleḥwal di dqiqa tis 24, yerna-d 6 dqayeq mbeɛd, Sayud yewwi-d iswi wis sin di dqiqa tis 30. Ihi, ifuk weḥric umenzu n temlilit akini JSK akked CRB, sin yiswiyen ɣer ulac, en faveur n CRB, texṣer JSK sin yiswiyen ɣer ulac. D acu i d-nwala di temlilit? Nwala-d timlilit, nwala-d CRB quand même, c'est une très bonne équipe. D yiwet n terbaɛt ifazen, tturaren akken i tlaq, ttmuxxaren, ssawaḍen les passes-nsen, xas msebɛaden, ssawaḍen les passes-nsen akken ilaq. I lweqt ideg imyuraren n la JSK, xas nwala inehharen yak bɣan ad uraren, bɣan ad uqmen, meɛna ur ssinen ara, u mazal ur ssinen ara ad plasin iman-nsen akken iwata, neɣ imahat ɛla ǧal imi ten-ttbeddilen imekwan, ass-a ad ilɛeb da, ass-a di le poste-a, ass-a di le poste akini, am mi sen-teɛreq complètement, ruḥen-asen akkit les postes. Donc, d wakini, nekk icebba-yi-d Rebbi d wakini. Ass-a, les entraîneurs iɛeddan ttbeddilen les postes i les joueurs. Nwala Ḥemrun yettelɛab ailier, umbeɛd ḍegger-it ɣer le milieu, umbeɛd ḍegger-it ar dakini. Donc, ayakini akkit yeǧǧa imyuraren u ttettun amek ara plasin iman-nsen neɣ amek. Donc, d ayfi i texṣer i temlilit akini. D acu ara d-nini? Ad d-nini kan, c'est dommage, bien sûr, ur nebɣi ara akkagi. Ad d-nini kan wid i d-ikecmen, wid i d-yekkan, donc, la première mi-temps akini, d Bambuṭ, Karrum, Suyad, Tizi Buɛli, akka d-tettwalim dakini. Tizi Buɛli, Ben Crifa, Rayaḥ, Ben Cɛira, Bunwa, Ḥemrun, Alṭubal akked Fellaḥi, ma d les remplaçants, d Ḥadid, Makidac, Lɛurfi, Ben Sayaḥ, Ɛagib, Qeddur Crif, d Uqasi, l'entraîneur, akken teẓram, d Buzidi. Donc, ifuk uḥric amenzu, mazal aḥric wis sin, neḍmeɛ aḥric wis sin, la JSK ad d-taf iman-is, ad d-taf abrid-is. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal, ad neḥbes tura srid akini. Ad d-nuɣal deg uḥric wis sin, anda ad d-nawi diɣenni ɣef temlilit akini, ad d-nini srid, akka d sslam, sslam d imeqqran, d sslam deg uḥric-agi umezwaru meqqran i les États-Unis, yenna-d ur ilaq ara nkemmel la pression, mazal tarbaɛt akini, tura kan i tebda bennu-tt ar zdat, ncallah, d ayen i nettmenni, xas, yeɛni, les supporters n la JSK ḥaren, ḥaren ad walin les victoires, ma yella ad texṣer terbaɛt daki deg unnar umenzu n novembre, ayakini d ayen yettqelliqen s waṭas. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣalet akka kra lweqt, ad nuɣal la deuxième mi-temps, ad nkumanti la deuxième mi-temps, ad tt-id-nwali lwaḥid diɣenni, ma tebɣam ad d-tessiwlem, teẓram amek, siwlet-d ar 07 72 13 88 88. Tura, ad neḥbes, bien sûr, srid akini. Tanemmirt-nwen. Ar taggara, akka kra n ddqayeq, ad d-nuɣal.